Jadi 14. Bang, gua main dulu. Lu pengen tahu namanya palang pintu? Bukan cemong main di empang kan sebat jangan abang matiin. Ngomong emang gampang cepet abang buktiin. Bang, bulan Hati-hati ruwet golok, Bu. jangan dihitung bang, Hati-hati ngaji golok. pelan-pelan. Bang, ayam malu sama romak pintu. Ya, Kalau bentar nggak lagi. bisa ngaji, main kumpulan. Jadi golok aja golok. Ya agak mundur sedikit. Bu, hati-hati golok. Bentar lagi. Bang mau lempar mau belum? Ada duit apa diambil ya? Ini 20-an tuh. Tuh, lalu ini kapan mulai main nih gua? Kata manajer gua belum sejuta jangan udahan katanya. Udah kayak ayam jago diadu. Tunjukin kemampuan saya. Tuh.